ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Mga tugang, good morning. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato na bukal daw na ininin Webes. Ako po sa nalingkod, amigo sa radyo, Mardila Daingiba, Kadit sa Naperotian. Pero ba na po kita hanggang alas 11 lang po, ta Webes ko niyan. Pag Webes, pag alas 11, papasok po ang ating mga friendship from DNR Regional Office number 5 para po sa programang Kapalibutan Tatamanon ta. Every Thursday po yan from 11 o'clock to 12 noon para po ma-update kita ka mga programa na pinagigibukan DNR para po sa kapalibutan. Pangatamanan ito ang kapalibutan. Pagkatapos, siyempre, an-update kan mga batas o mga layers na ipinagapo ito para sa proteksyon kan environment. Pangani pong di kita mabukta kasalanganin. Dapat natong tandaan pirmi na ignorance of the law excuses no one. So it's at high time dapat makaramon to po yan sa programa ni Dare. Diba sa mga kabarangay ta, lado technical kasaway niya to mga tugang si Kuya Nems Flora. Kaso bago si Ronald Baldo, pero makuha na ito kilukaron si Ronald. Madali na baga Kuya Nems. Kaduha na ito sa sur na party kang barangay Kaligas. Mapudo na ito mga tugang Kibuko. Asin iba pa. Sa social media department, so pong IT, Jerome Nico Martinez. Mantang sa newsroom, kasama natin dyan si Shara Mayliron. On leave si Jenny, tapos work from home mga tugang si si Nicole. At medyo napasama yung bagsak ni Nicole. Ayan. Get well soon, Nicole. Paingalo sa nankidi, tapos balik na naman. Lalo sa naman po sa luwas, siyempre ang Mega Force Patrol sa palagos pong pangangalap ng mga istorya para may balangibog sa banuan sa mabukaw ng mga turog sa pansitan. Yan. Good morning man sa mga kababayan po niya to dyan sa 3rd District. Yan po dyan si partner Jimmy na salita. Ang kasama ang Field Commander, Chief of Reporters. Mantang duman sa 1st District, si Paring Jomar Bien. Si Joseph James Vino Daraga Area, Karen Ala sa Kapitolyo, si Baby Angel Mostasa, may dinaramdim din yata, no? Diyan po sa Legazpi District, pagkatapos diyan po sa Regional Santel Site, at siyempre, bakatugang sa City Hall, at sinasur na party ka magbarangay sa Legazpi, partner Arl Armario. Good morning sa mga ka-farmers at saka kamanging isda natin, ha? Good morning po. And palagos ang programa para po sa Agri-Fiesta, dyan po sa Apaw, Albay Provincial Agriculture Office, dyan po sa Albay Farmers Bounty Village, dyan mga tugang makukuha sa Kabangan sa Kamalig Albay. So kadakol na mga produktong agrikultural ang pwedeng mabakal direktali sa mga farmers ta.
mga producers ta, pagkatapos may bagas na aduman, na 20, ha? Tapos iba pa mga programa, mga tugang, na may kinaraman sa pagtauning onra, mga tugang sa mga paraumata. Tangon niyan pong asin para sira, di ba? Tangon niya na bulan, Farmers and Fisher Month ngunyan. Kaya nga ni sa mga opisina kan agriculture sa regional office, tapos sa BFAR, igosindang mga farmer director, tapos mga ngisdang director. Halis sa farmer organization, sa mga ano yan, yung sa ano yan, sa Department of Agriculture, mga tugang halis sa sektor kang ano yan, Regional Agriculture and Fishery Council. Okay? Pagkatapos hali man duman sa mga ngisdang director, ang nagrepresentar man, so hali man mga tugang sa Municipal Agriculture and Fishery Council kan Gubat Sorsogon. O yan po tabi ang mga ano na para sinda mamatian nila kung paano maging direktor sa lawgi sa rumbulan. Asin magsulong nin mga programa na talagang hali po sa ano yan, sa sentimiento ka mga paraumata. Okay? So diyan po sa Didi Masalbay, yun po yan, taon-taon pigigibo yan na agri-fiesta. And sabi ngun yan mga tugang, dakulman ang mga ano ni, mga piglatao na mga benepisyo para po sa mga paraumata, talaga pong may kadipisilan. O lalo na po ngunyan, mga tuga nakagyat na nakaarungan naman kita sa tuya pong ano yan, sa problema mga tugang sa mga pagtatanom, so mga paroy, so ibang mga pananom na nangaipo mga tugang nin pagbabaribi, nin constant na pagbabaribi, yan po may problema kita, tadeklarado na mga tugang kan Pag-asa. Sabi ka subago sa intervista ni Papa P kay Ma'am Ruth Pakala, nang Bicol sa dry spell na. Sabihon, wala na sa normal ang uran. And dakul na ng mga lugar ang medyo naka-experience na nin pagubas kan tubig maski sa bumba. Una ko nga ni Kuya Nims, duman sa nasamo. Duman ano sa muya, sa Luxol Army, so duman sa may kataning kanarong ko, dahil duman nag-uubas. Pero pag matindi talaga ang panahon, sobrang init, tapos may dry spell, itong mga pagtaraning mi duman na mga may lagumba, day na, kan Domingo, pigiray ko sa kong water pump, nako, garo, nagluluya-luya, nagpupurupunde, po nako, ay, diferensya sa motor. Tapos nag-agrangay sa motor, nako, maluya garong bultahe maluya garong bultahe kang aliko, ha? Tami nasakat, tapos minapundo. Tig-testing ko so nakakabit duman na so ano yan, Jetmatic, ay nung Kuya Nims, naubos sa sarong baldi kabuhay, di lamang ni nagluwas. Kasod mo garing, naglakaw-lakaw si Paniya, agarapot-apot duman sa palibot, ay urubas na palan. O digdi man sa daraga, dyan da Southern Village, sa daraga wala na. Magtipid po kita sa tubig, mga kababayan, no? And kung may maguran, saludon ta, mag-green harvest kita. Yan magasasagurong ka na arong nindo. Saludan nindo ta, nga nigulaw ni pamburo baribi ta. Yan ang makatakot na parte. Yan ang makatakot na parte mga tugang na, sabi nga ni, dry spell na kita, namamatian ta ng mga tugang so is light na epekto kanil ninyo. Pero partindi da yan, palala. Ang sabi baga kang Pag-asa, we have to be prepared sa sabay na paglaog kan habagat, mga tugang, buda kan El Nino. During the months of June, July, and August, iyo yan ang sabi pinakamatindi nga, pero pwede pa ma-extend up to the first quarter mga tugang kan 2027. So anong giribunta kayo ni Papa Nems? Magtiripid-tipid sa tubig, siguro ang style mo niyan, dahil ka na mag-flash. Kung di ka man na flash, marami ang konsumo kang flash. Oo, nanindo sana. Ang sarong laog ka yan, pag para nag-ihi ka, ma-flash ka, ay no.
kairak ng bayadan. Di ba? Magdalod ki tubig. Bilang burbaldiho na sana. Tangani po na makatipid-tipid kita. Those are practical tips po yan para sa mga kababayan ta. And then, siyempre, magtanong kita, magpili ng pagtanong, magkonsulta dyan sa mga agriculturist natin. What are those plants, mga tugang, na pwedeng mabuhay maski diit sa ang tubig? Di ba? Yun na yan ang mga sistema. Ang problemado ako nyan ko yan, so paroy. Kumarang naman yung kansaro na nakauron ta mga tugang si Sir Daryl Nabing Consejo, ang sa tuya po na provincial agriculturist. Nayapot ko sa iya yan, anong mangyayari din sa mga paroy? Pag-abot kan El Nino. Saan kita makuha? Tayang baga, ang paroy, minatubo yan kimaray pag sustenido mo kang pangangaipo niya. Number 1 yung tubig. Diba? Tapos o abono. Dati ito, ang problema sa abono, talang kawon niya. Ngunyan, nagdagdagan kang tubig na. Paano na yan? No? So, kita po, tabi, mga tugang, mag-gibo ng mga sistema. I hope ang mga LGU may mga programa naman ng dyan, including mga tugang ining mga MDRRMOs, di ba? May programa na how we can cope up mga tugang with the effects kay nipong dry spell as in El Nino. Basta iyo po yan, ang latest kayan, yung Bicol region is declared na under mga tugang yung kategorya ng dry spell. Ibig sabihin, for ilang panahon na, dahil na po naguuran, kulang na ang moisture. Mga tugang, that will definitely mga tugang kill those plants na nyaon dyan mga tugang na bubuhay na nangaipunin dakol na moisture o dakol po na tubig. Now, yan pa ang problema. So, mga fish pond, pagkatapos sa mga kunyan, so mga sira. Ano? So, yan po, tabi. Talagang nakulang hagyat ini para po sa tuya. Pero, kaya tayan. Kaya tayan. Dahil sana pagdugason. Yan ang medyo marauto ng party na. Nasa kadipisilan ka na, may nang dudugas pa. Di ba? Asikason, tabi kimaray, ang mga constituentes po nindo, mga ka-farmers at tamanon ta po yan. Ayan. So, ngunyan padagos ang distribution ninda kay ito pong sa Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. Pero dahil lang magmundo, mga tugang, so mga dahil makakareceive kay anta, ang solamente bigtatawan ito mga registered sa RSBSA. Yan pong registry for RSBSA. Yan, yung sa agriculture bagayan na sa mga farmers ta or fisher folks dapat magparehistro dyan, tangani na pag nakabilang ka dyan, nasa database ka, the moment na iguaning mga mihoras, halimbawa financial assistance o subsidiya o kaya libreng mga abono o mga farm implements, makakasabay ka sa programa ta, nasa listahan ka. Sangon yan, may pigtatao, mga tugang, nagrelibot na halos, garo, kunya na nasa 75 o 85% na garo na tawan sa bilog na Bicol region. And, intention so PAFF, 2,325 pesos kada farmer na registrado mga tugang. Ngunyan, so dahil nakaristo, magparisto na. Ang pigtawamas na po niya sa mga rice and corn farmers, mga tugang. And kung yan, karoon na ako sila sa daraga, pang second day sa daraga, tabi na nga, so 2,600, tig 1,300. 1,300 ka so hapon, tapos Rinaldo, 1,300 naman. Yeah. Diba po sa mga kababayan ta. Yung mga pigtatao, gastoson ta po nin tama para po sa tuyang sa tuya po na pagkaon, no? Kaya po tabang yan sa mga paraumata, pagbibigay pugay sa mga kababayan nating mga mangingisda at saka magsasaka sa padagos po na pagpunyagi para lang mapakain tayong mga Pilipino. Yan po tabi doon sa mga kabarangay ta. Anyway, dakol po na mga paagi para sabi nga ni kayo ni Makunyan tayan, masustiniran tayo na problema ta. Ang kay Ponsa naman, nakapokus ang gabos-gabos na mga pag-asikaso ta. Okay? Oy, mga kababayan natin
Dahil maginanakit sa mga day ko napasiran dyan po sa lidong kasud mata. Dahil man po tabi ako nagduman. Grabe yan sa tuya na ano yan. Grabe yan sa tuya na pag asikaso para tulos kita, maka-recover tulos ta. Medyo kulang na pirmi ang katurog ta. Iyon po na pag-aro ka nagkakaedad na kuya namin sa day. Pero itong natuod na sulawas mo na magmataning maski anong oras ka magkaturog, so body clock mo natuod na. Ngaya mamata kang alauna ng madaling araw. Talagang maski anong oras mata ka. So, pero kaipan bawion mo po yan. Tangani po na day ka magka-problema sa salud. No? Pero minsan ko, maski anong kababawi mo, talagang kulang pa. Kaya, tinatod ko na sa buhay ko na pag ako nakadukot, halimbawa sa kama o sa bangko, mga turog ako, maski saro sa ng oras, depende sa deep kang turog. Yan. Recovered ka na kayan. Yo. Okay, diwan po sa mga kabarangay ta, ha? Dahil pagkabayan ng salud, ang sabi digdi, mga tugang kan sa tuya po ng mga kababayan, dapat ngayon na magkaigwa na mga tugang nin pag-asikaso kasatuyang mga lawas, lalo nyo na mainit pa ang panahon, no? Mainit pa ang panahon, tabi. Kunyan, mag-asikaso kita, tangani po na day kita madiskwido. Iyo, day madiskwido, mga tugang, kaya na ano yan, mainit na namamatian ta arasaas kang panahon. Iyo. Okay, so duman sa mga kabarangay ta, abisuan ta po kamo mamaya pong hapon ha, Huwebes ko niyan, may Flores de Mayo, prosesyon mga tugang, dyan sa Albay District. An assembleya sa Albay Cathedral Church. 5 o'clock ang prosesyon, kaya may road closure po na alas 4:30 ng hapon. Ang mga sasaraduan po na mga tinampo, iyo po ini mga tugang na kunyan, Rizal Street Junction, Monsignor Efreyes Street, Rizal Street Junction, Serrano Street, Sikatuna Street Junction, JB Alegre Street, Rizal Street Junction, Rosario Street, Rosario Street Junction, Sikatuna, Marquez Street Junction, Rosario, Marquez Street Junction, Rivera Street, Crossing Rivera Street and Sikatuna Street, saka Monsignor Efreyes Street Junction, Sikatuna Reyes, Sikatuna Street. Pigabisuan po sa mga motorista na mag-agi sa mga itinalaan na rerouting areas para maiwasan ang pagpiot kan bulos kan trapiko. Yan po tabi, Flores de Mayo 2026. May traffic rerouting sa mga bihikulo ali pong daraga, pasiring sa Legazpi. Mag-agi sa Monsignor Efreyes Street, then left turn to Sikatuna Street, right turn to Marquez Street, left turn to C. Imperial Street, and right turn to Rizal Street off to destination. Sa mga bihikulo from Legazpi, Rizal Street going to Daraga, and if Pakendi Drive, take route Maria Clara Street, left turn to Governor Locsin Street, left turn to Rosario Street, right turn to Rizal Street off to destination. Yan po tabi, nagagad po na yung paggisabot, dispensa sa inconvenience mga tugang. Dahil po dyan sa pagsarado kan tinampo, alas 4:30 mamayang hapon, para po tawan ni Dalin ni pong Flores de Mayo 2026. Kaya po, mamaya po yan dyan sa Albay District. Kaya, so mga daiman tuyo dyan sa Rizal Street, dumana kumagi sa likod sa parte, ano? At ang ani pong day mga ipit sa traffic. Okay? So yan po ang mga pangyayari pa. And then siyempre duman sa mga tabangan-tabay niya to sa Giraray, sa tuya po na abiso o ngunya, no, may pigpos ang samuya po na ano yan, chief kan bantay dagat dyan po sa Santo Domingo, ha? Iwasan muna ang pagkarigo sa dagat. Kaswapon da may nagatol sa palipasan. Dakulong itong kurokamagong, ha? Yung jellyfish, mga tugang na naglalataw-lataw sa mga kadagatan, talaga pong grupo-grupo pati,
Ha? Grupo-grupo, bako lang saro-saro, kundi grupo-grupo na minakumpul-kumpul yaon po sa mga gilid. Ha? Kan sa tuya po ng mga kadagatan, ha? Sa mga daragsaan tabi, dakulon. Mag-ingat na lang. Tangani po na, ano yan, dahil kita mabugtak sa alanganon, no? Tadipisil, mga tugang na, ano yan, magatol kita kayan, although sabi ba gano'n nga Maraykan, suwaan mo nga tulos. Suwaan mo nga tulos. Okay? Alright. And good morning kay Sir Charles Aike, dyan po sa Kamara de Representantes. May coverage ko niyan si Charles, Committee on Basic Education and Culture, ang pinagtutukar. Ayan. Nagkakaigwa po nin pagdangog ang Committee on Education, on Basic Education and Culture, ngunyan pong Webes. Yan po tabi adi. So, yun, mga kabarangay. Pero kunyan, piguguyod ang oras. Madubara kita kunya names. Adubara po kita, nangani makapuntulos na ating mga friendship from DNR. Sa kabalibot at atamanon na program, mga tugang after the juice break. Sa inyo ka boss, thank you and God bless the Philippines. Aramon Yato.